Genesis bung 3 chang 15. Chule nangma le numeinu kikah a, chule nachilhah le amanu chilhah kah a kidouna kakoi ding, chule aman nalu asuhchip ma, nangman ama khotaljum nasuhchip ding ahi, ati. Bible chang isim u chu hiche hi Pathen le gul kihouna ahin, Pathen in gul koma chun hitin aseiyin ahi. Nangma le numeinu kikah a, gul chule numeinu kikah a gal aphongdoh in ahi. Chule gul chilhah le numeinu chilhah kikah a gal kidouna aphongdoh kit in ahi. Aban kit ding le numeinu chilhah chutoh gul kikah a kidouna aum kit in ahi. Eden hon a chun Pathen in Adam le Eve ana koiyin, naneh lou ding ahi, tia athupeh chu aneh lhon tah jeh chun chonsetna ana la lhon tan. Pathen in Adam le Eve chu leiset chunga leng hidingin ana tungdoh in ahi. Ahinla chonsetna alhah lhon a, Satan pa in gul ahin manchah a, gul sunga hung lutna thu ahin sei a, gul thu nunna a chu athaneina, authority a chu akipehdoh lhon phat chun apanmun hun chu achan lhon tan ahi. Pathen in jong nathi tete lhon ding ahi ti thina phondohna, thu phondohna chu ahin nei tai. Hichea Pathen in thu ahin seina a, ahin phondoh thucheng ho lah a, tua Bible chang ihin sim u, Genesis bung 3 chang 15 chu ahin ahi. Ahile hichea Pathen in ahin phondoh, ahin seidoh thucheng hi gal aphongdoh tan ahi. Pathen in hichea Bible changa gal ahin phondoh ahin, ipi gal ahin phondoh am tia ahile, Pathen in gal aphondoh chu gul le numeinu kikah a gal ahin, chule gul chilhah le numeinu chilhah kikah a kidouna gal ahin phongdoh kit in, chule gul chule numeinu chilhah, hiche ho kikah a kidouna gal lentah chu ahin phongdoh in ahi. Ahile hiche Bible chang isimdoh Genesis bung 3 chang 15 hi langkhat a ivet kit na hijongle, gal phondohna seh hilouvin, gospel itiu, kipana thupha, mihem chonsetna lhata jongle thutep khat Pathen in ahin bol in ahi. Hiche thutep chu ipi ham tia ahile, numeinu chilhah, hiche thutep chu ahi. Naneh ni ni lhon le nathi lhon ding ahi tia aseipa chu, ipi tia Adam le Eve chu aneh ni lhon a, hiche nia achonsetna lhah ni lhon a chu thilou ham ti ngaito thei khopset ahi. Gale vet kit leu hen, Adam le Eve chu achonset lhon a chun, Satan pa in, naneh lhon a ahile nathi tahtah lhon lou ding ahi, ati. Ahile hichea chun, hoitah in ve leu chun, Satan pa in nathi tahtah lhon lou ding ahi, ati chu, Satan pa dih tale kilou in ahi. Ahile Pathen pa in naneh ni lhon le nathi tete lhon ding ahi, ati pa chu, Pathen chu dihlou hitam? Hichea hi ivet na ahile, Pathen in mihem angailut dan hi, chonsetna alhah nunga jong Pathen in angailut dan chea chun akimu pai tan ahi. Pathen in mihem asem masanga angailutna seh hilouvin, chonsetna alhah jouva, athu angailouva, athi tete lhon ding dinmun aum chan geiyin jong chun Pathen in angailutna, mihem angailut dan dan chu avetsah tan ahi. Ajeh chu, hiche ni chun Pathen kelngoi nu ana thin ahi. Thina jong ana um khalou, lamdang tah hidingin ginchat aumin ahi. Ajeh chu thina umlouna mun ahi in ahi. Ahile hiche Adam le Eve dinga gancha kelngoi nou ahin puiya, Adam le Eve in atha tei ding ahin. Ajeh chu Bible chu ivet na ahile Pathen in Adam le Eve chu gancha vun, atin, tunics of skin in avon in ahi ati chu. Ahile, hiche gancha atha lhon a, amasapen a dinga, gancha thina amu lhon a, achonsetna lhon akigeldoh lhon ding dinmun chu ingaito ahile, o, amani thi khelin, tuni in, mona neilou kelngoi nou athi tan ahi. Hiche chun ipi ahin vetsah ham tile, Pathen in van le leiset kisem masanga patna ana tohgon Pathen kelngoi nou ahung thi ding. Pakai Jesu Christa ahung thi ding chu avetsah ahi. Hijeh a chu aneh ni ni lhon a athi hon khel in, gancha Pathen kelngoi nou ana thi in ahi. Pathen chu adih in ahi. Satan pa chu adih tapoi. Gospel kipana thupha chilhah a kona hin kitna hiche chu ahi. Ahile hiche Genesis bung 3 chang 15 ahung guilhunna masapen chu Cain le Abel thusim a chun imu uvin ahi. Adam le Eve jong chun hiche ni chun athi hon lou tah jeh chun Pathen in Eden a Pathen in athenga asemna mun a kon chun anodoh tan. Anodoh jouva chun Adam le Eve jong chu akitimat hon in ahile cha ahin nei lhon tan. Adam chun a inneipi Eve chu akitimatpi in ahile amanun nao avop in Cain ahingin. Chule amanun Pakai a konin pasal khat kanei tai ati. Adam le Eve ahung kitimat lhon a, chapa Cain ahin hin lhon a chun, Adam le Eve kinepna chu, hiche chapa hi huhhingpu Pakai Pathen in ateppi chilhah chu ahitai ti hi akinepna um ahi, akinep lhon in ahi. Eve in hiche lai asei hi hoitah in veuvin. Pakai a konin pasal khat kanei tai ati thucheng hi original a Hebrew ho ivetna hile, English pao a, Hebrew a kona chu English a ile ding ahile, "I have acquired Yahweh a man," ati chu. Ama kinepna chu hiche ahung penglha chu Pathen in ateppi chilhah chu ahitai ti ahi, Pathen, kei a konin Pathen, mihem in ahung peng tai ti ahi. Ana sei hi chu Cain hung pen ahi. Le Eve in huhhingna angaichat kit lhon dan atahlang in ahi. Tunia hi jong hi sopi u le nao, eiho jong hin huhhingna ingaicha uve ti hi. Mihem in ingaichat u thupi pen Pathen in eihuhhingna diu hi ahi. Ahile hiche hi ivet kit na hile, vangset umtah in Eve in akinepna bangin Cain chu Pathen in athutep chilhah, thutep chilhah hung pa chu hitalouvin, gul chilhah joh in ahung pang jo tan ahi. Ipi ti het thei vang, athusim chu veleu hen imu diu ahi. Cain le Abel in Pathen houna dingin, kithoina dingin, thilto ahin bol lhonin, maicham ahin bol lhonin ahile, Pathen in Cain a chu asang tapon, Abel a chu ahin sang tan ahi. Ipi jeh a Abel a chu asan a, Cain a chu asan lou ham ati ahile, achom lama isei diuvin, Adam le Eve in achonset ni lhon a, amani thi khel a, kelngoi nou athina, gancha kilheina banga chu, anu le apa, Adam le Eve in Cain le Abel chu ahil ahi. Ahin, Cain chun anu le apa thusei bang chu ngai talouvin, ama lungngaito thilpha ahi. Hitin kibol jole ti chun, hiding dan ahitan, alou soh a thilpha ho, anche louhing, kahepoi, thil lou soh pha ho jouse chu ahin choiyin Pathen anga akatna ahile, hiche chun achonset ngaidamna, thoidam theina ape tapon ahi. Hijeh a chu Pathen in asanpeh lou ahin, Abel vang chu Pathen in asei bang bang le anu le apan ahin, ahilson bang bang chun abol tan ahile Pathen in Abel kithoina maicham chu asang tan ahi. Cain athangse in asopipa lou laiya agathat tan ahi. Amavang igel diuva kadei chu, Cain sunga chu koi um ham? Cain in Abel atha chu koi in athasah ham? Bible in hitin asei. First John, John lekhathot masa bung 3 chang 12 na a chun hitin asei in ahi. Agiloupa a kon hung kondoh, asopipa thatna Cain tabanga chu hilouvin atin ahi. Ama chu ipi jeh a atha ham? Ama thilbol chengse aphalou jeng ahi a, asopipa thilbol chengse chonphatna ahi jeh ahi. Sopite ho, Pathen thu dungjuiya thilbol, Pathen in asei dungjuiya bol hi chonphatna ahi, ti hilai hin mudoh thei uve. Pathen in asei lou banga bol hi phatlouna, gitlouna ahi ati. Ahile Cain sunga lutna asopipa thasah pa chu koi ham ati ahile, John lekhathot bung 3 chang 12 na chun agiloupa ahi ati. Hiche gul sunga lut Satan chu ahi, Diabol. Cain in Abel atha chu athasah pa chu agiloupa Satan pa ahi. Tua hi ilungthim uva ingaito ding thei u khat chu ipi ham ti ahile, ipi tia Cain in asopipa chu atha jeng ham? Na. Ahile Satan in ipi jeh a asopipa Abel chu athasah jeng ham? Ati ahile, Pathen in Adam le Eve koma athutep chu Satan in ahet jing ahi. Tua chu Cain chu gul chilhah ahung hi phat na chu Satan pa chun, "Ei, Cain hi keiya ahi," ati ta chu. Ahile Abel chu Pathen in asei bang bang ahin bol phat na chu, ei, Abel hi hiche Pathen thutep chilhah hung hithei ahi ti chu ahet tah jeh a chu Cain sunga Satan lutna a sopipa Abel chu avohlih sah, athasah jing ahi. Tunia eiho a dinga jong ijildoh thei u, i lhagao hinkho uva ijildoh thei u thil themkhat kamudoh in ahi. Hiche a gal ahin phondoh a, Adam le Eve in jong akinepna masapen Cain chu afail tan. Ahile Abel michonphapa chu ahung hithei phat na, thutep hung kondohna, hung guilhunna ding ahi phat na chu Satan in athadoh sah tan ahile. Hiche a chu first war, kidouna, kidouna tahtah chu ahung lhung tan ahi. Hiche kidouna chu koi kikah a kidouna ham, sopi kikah a kidouna ahi. Hiche ihin vetna hile, Bible a hi hung guilhung soh kei in ahi. Aban tengle, ijildoh thei kit na chu ipi ham itile, amani hi ani ni lhon in Pathen hou, ani ni lhon a Pathen maicham sem ahi lhon e. Amavang khat chu adih ahitan, khat chu adihlou hung hitan. Khat chu chonpha in, khat chu chonphalou hung hitan. Khat chu sanpeh um in, khat chu sanpeh louvin hung um tan ahi. Aban kit tile ijildoh thei kit na chu ipi ham itile, lhagao gal a hi central theme iti diu ham, athupi pen, athulailung pen hi ipi ham itile Pathen hou hi ahi. Khat chu Pathen hou dan dihlou, khat chu Pathen hou dan dih hi ahi. Pathen hou dan dih chu, chulai Cain le Abel a konin jong neokhat imu chen tauvin ahi. Hichea kona imudoh thei kit na chu ipi ham itile tahsan dih le tahsan dihlou imu thei kit uvin ahi. Tahsan dih chu ipi ham tia ahile, Pathen hou dih ahiloule tahsan dih chu ipi ham itile, Pathen thu dungjuiya bolpa chu hung hi ahi. Pathen tahsan dihlou le Pathen hou dan dihlou chu ipi ham itile, Pathen thu lou banga bol chu. Eima ngaito, mihem ngaito a, hiche phante, hiche hointe, ti ho ingaito ho chu adihlou, hou dihlou, tahsan dihlou ahung hi in ahi. Satan in Abel atha jing vang chun, Pathen thilgon chu hichea chun akichai dih pon ahi. Abana Bible chang khat na veu hite. Hitin asei e, Semtilbu bung 4 chang 25 na chun hitin asei e. Chuin Adam in a inneipi chu akitimatpi kit in ahile, amanun chapa khat ahingin amin Seth asah tai. Ajeh chu amanun Cain in atha Abel khel chun, ti chu, akhel a Pathen in chi khai ding khat, chi khai ding khat, chi khat na, chilhah khat eipe tai ati. Seth kiti hi ipi kiseina ham atia ahile, anjo kajih bang chun, alheng, ahiloule akhel. Abel chonphapa thi ta jongle, lampi chom na, chilhah chom khat, chapa thah khat ahin pe kit tai. Hichea ijildoh kit diuva kadei chu ipi ham tia ahile, Genesis bung 4 chang 25 a kona ijildoh thei u point tamtah um in ahi. Hiche chu themkhat hin sei inge. Akhatna a, Pathen plan, Pathen tohgon ho hi, itobangin vannoi in, Satan in, suhmolpho ding, suhset ding go jongle, Pathen program, Pathen plan ho chu ading thotho in ahi. Aguilhung thotho in ahi. Pathen in athutep ho chu asubulhit tete jin ahi. Eve in Abel athi a kinepna bei a aum lai a, Pathen in hinkho thah khat, chapa khat ahin sah kit chu ingaito ahile, eiho in jong ilhagao hinkho uva, itahsa hinkho uva, kinepna bei a ium lai tah uva jong Pathen in kinepna thah eipeh diu ahi ti hi ijildoh uvin ahi. Aban tengle tahsanna apoimo dan hi, Eve in Seth ta, akhel khat, athalheng khat, athalheng meimei hilou, hiche chilhah thutep chu athalheng ding ati kit chu na, akinepna tahsanna apailhah lou dan chu. Tunia jong hi itobangin itahsanna ho hi hung kiling go jongle, itahsanna ho hi ilhah lou diu ahi. Cain le Abel teni kikah a kithatona, kidouna hi vannoi khang thusim pumpi, vannoi kichai chan geiya dinga lhagao gal aumdan phondohna ahung hitai. Se le pha kidouna, chonpha le chonphalou kidouna, gal, lhagao gal nasatah chu a model ahung hitan ahi. Hijeh a chu, engset thangset, mi chonphat, engset thangset, mi chonphatna ho muda jeh a mi thana hung lhung thei. Thusim tamtah imu uvin ahi, Pakai Jesu Christa thusim gei in jong. Tuhin abana che tau hitin, Genesis bung 3 chang 15 na a imu u, numei aumin, chilhah aumin, gul aumin ahi. Hiche bang banga chu, Cain chu agiloupa gul chu ahung hitan, numeinu Eve aumin, aban tengle chilhah Abel, hiche kidouna chu a model hung hitai. Tua abana kahin sei ding Old Testament a kona Pathen thusim, khang thusim, Bible khang thusim te ho hi kahin seidoh ding ho hi hoitah in ana ngai leu chun, lhagao gal gimnei tah a umdan te ho imu be diu ahi. Satan pa in Abel ahung thi a chun akipah tan ahi. Akipah in ahile, o, kalolhing tai. Abel michonpha pa jal a chu thutep chilhah chu hung ding ham ti chu tuhin, kalolhing tai, kathat tai, tia akipah lai in Pathen in achom beh khat Seth ahin pensah tan ahile, hiche lampi khat chu akitin phatna lampi khat ahondoh chu amu ahile, Satan pa chu fail akisa tan. Ama plan A chu a fail phat chun a plan B a hung lut in, ipi ahin bol tam ti ahile, Pathen mite ho chu suhboh ding ahin go tan. Hiche chu hi Satan natoh strategy chu. Hi vannoi leiset khang kichai chan gei chu chu hi jing jing ding ahi. First, amasapen a hunam aman a mi tha ding, na, hunam aman ji ahi. Aban tengle asunga lut ding, alah uva lut ding. Athu suhchavei ding, suhboh ding, suhnoh phah ding ti hi Satan natoh ahi. Aban chu ihin vetna ahile, Pathen chapate le mihem chanute ahung kichenna thusim um uvin ahi. Semtilbu bung 6 chang 1na le chang 2na chu ana sim leu hen. Chuin ahitin ahi, leiset chunga mihem ho ahung pun pat uva, amaho a dinga chanute ahung pen phat in, Pathen chapate chun mihem chanute amelhoi thei lheh u chu amu uvin, chuin amahon adeidei u chu ji dingin akilah tauvin ahi. Pathen chapate le mihem chanute hi koi ho loi chu ham ti hi iseidoh masang uvin, Pathen chapate le mihem chanute ahung kichen a kona ipi hung doh am ti chu amasapen in ana ve ta diu hite. Genesis bung 6 chang 5na chun hitin sei peipei e, Semtilbu bung 6 chang 5na chun, chuin Pathen in leiset chunga mihem khan gitlouna anasa lheh jenge tile, tantih neilouva alunggil sung uva athil ngaito jouseu gitlouna jeng ahi ti chu amu tan ahi. Hichea Pathen chapate le mihem chanute hung kichen to a, aga, a result hung potdoh le chu ipi ham tile khan gitlouna, chonsetna, alunggil uva, alunggil sung uva, thil ngaitona uva chu gitlouna jeng, thil phalou jeng, thil phalou jeng ahitai ti chu ahi. Evil, gitlouna. Hichu chu hung hitan ahi. Pathen in a plan, angaitopeh lou beh mihem a dinga chu ahung lhung tan ahi. Vannoi mite chu Pathen hina chonphatna chu amang cheh cheh tan. Satan hina gitlouna, phatlouna chu ahung pungdoh cheh cheh tan, hung umdoh cheh cheh tan ahi, ti chu imu thei uvin ahi. Tuhin, Pathen chapate chu koi hia, mihem chanute chu koi ham ti chu ivetna hile, Bible chu a context chu iga vet jing a hile, hetthei jing khat in um ahin ahi. Genesis bung 4 chu ivetna hile, Cain, hiche agiloupa in amanchah. Cain phunggui chu, na, agiloupa, chonphaloupa khanggui chu imu uvin, ama chanute chu, mihem chanute ahung hitan ahi. Genesis bung 5 chu ivetna le, Seth khanggui, michonpha a ahin sem, hiche Seth khanggui chu imu uvin ahi. Michonpha khanggui chu Pathen chapate hung hi ahi. Hia chu hiche Pathen chapate le mihem chanute ti chu Seth khanggui a achapate ho le Cain phunggui a achanute ho ahung kichen to phat uvin khan gitlouna jeng ahung hitan ahi. Mi konkhat in, Pathen chapate hi vantilte ahin, mihem chanute hi mihem ahi. Amaho chu kicheng uve tina jah kha diu katahsan in. Hiche hi biblical lou ahi. Bible dungjuiya chu dih thei lou ahi. Ajeh chu Matthew bung 22, chang 30 le Mark bung 12, chang 25 langa khu vetna hile, Pakai Jesu Christa in vantil ho hi, including the fallen angel, Satan jong chu vantil ahin, ana hi in. Amaho puma chu, amaho hi sexless tile, numei pasal hina neilou. Amaho hi kicheng ngei pouve, atin ahi. Hijeh a chu vantil ho le mihem chu kicheng ngeilou, kicheng theilou ding ahi bouve. Semtil a patna twisangliet chan gei hi mihem ijat ana hing dem ti hi ilungthim a ana ngaito ta diu hite. Mi tabang, mi ijat tabang ana hing dem. Adam le Eve khang a patna Noah nikho lai chan gei chu na. Hiche kah sung chu ivetna hile, kum 1656. Kum 1000 val. Na, kum 2000 lhing ding, kum 1656 ana hi e. Ahile hiche khang sunga, hiche kum 1656 kikah a chu, vannoi leiset a hin, mihem ijat ana um tadem? Hoitah a hi, isuhna hile, mi ahung ana peng ding jat, ana hing ding jat toh ingaito a hile hin, mi hi simsen lou ahitai. Millions hita chu, population chu na. Mi tamtah ana hitan, ahile, ga ngaito dinga chu, hiche mihem ho hinkumkho le, hiche laiya, twisanglet masanga, thingga, songga, ti taute, neh le chah ho jong apha pha ngen hi nalai. Na, original creation chu um nalai chu. Pathen thilsem original pa chu um nalai. Chonsetna hung lhun a thil ase tamtah hung lhun vanga chu original pa chu ahina chu um nalai in. Mihem ho jong chu original hina chu aum nalai in ahi. Hichu ipi ti mu thei uvam tia ahile, lai hin ve leu chun. Mihem te ho ahinkumkho hin vetsah inge. Adam chu kum ve leu chun kum 930 alhingin, ana hingin. Hiche ho lah a, mi tamtah ho lah a, chikhai ho lah a, phunggui a kiminphah ho lah a, Methuselah chu kum tampen ahin. Adam a pat Noah chu ivet na hile, Adam chu kum 930, Noah chu kum 950. Ingaito a hile, hiche kum 1600 val jen um a, mihem ijat apeng tadem? Hiche Adam in jong chun cha le nao tamtah ahinge ati chu Bible chun. Hichu ingaito a hile, kum 100 lhinglou mihem hon ban tulai a cha tamtah tah inei thei uva le, damthei jong damthei nalai u, aneh le chah jong pha nalai, cha nei nao nei jong tulai a sanga haphat a nom jo maithei umdan chu kati. Hiche dinmun chu ivet na hile, mi tamtah um ahitai ti hi imu thei uvin ahi. Mi ho hi adamthei uvin, chule tahsa jong pilhing, gonglhing, lentah tah ahiuve, feet 10, 12, 15 ti chan gei um diuvin katahsan ahi. Hiche millions of people, mi tamtah simsen lou, Bible chun leiset hi alo dim tauve atin ahi. Hichu leiset lo dim thei mi chu ingaito a le simsen lou ahitai, mi tamtah ahitai, millions of people ahitai. Ahile hiche a mi tamtah, millions of people, mi hichu jat lah a chu Pathen in leiset hi ahin vetna hile, mi khat bou chonpha ahin mu tan ahi. Pathen program bang chu ahi tapoi, mihem. Ahin, hiche mipa hi koi ham ti chu ihet diu ahitai. Koi hita? Noah. Mi chonpha khat bou umin, Noah chu aumin ahi. Tuhin ga ngaito leu chun, Noah twisanglet chu Pathen in asosah lou hitale, itobang tah a leiset chung hi chonset khan gitlouna in alo dim tadem? Hiche mi tamtah million lah a mi khat bou bou chonpha kimu kiti chu Pathen program chu hithei lou ding hita chu. Hijeh chun Pathen ahung kikumlut in Noah twisanglet ahung umsah tan. Pathen in Noah koma thu apen, kong kisui intin, mite ho koma jong Pathen thupeh, warning, chule ngailutna thupeh chu alhangsam in ahile, angai tapouvin ahi, atamjon angai tapouvin ahi, mi themcha khat bouvin angai in ahi, angai ho chu athi masa jong umin ahinla. Ivet na hile, chuni a twisanglet nia asohcha chu mi get bou hi chu. Koi ham tile, Noah le a insung mite bou hi. Hiche Noah le insung mite a kona toh, Pathen thilgon program te ho, ihin jildoh theiu themkhat hin sei vang vai kit inge. Vannoi leiset hi chonsetna itobang in lhung henlang, vannoi leiset hi Pathen in sumang kit ding hita jongle, Pathen in chonpha, remnant, mi chonpha amo aum nalai themkhat anei ji e, ti hi imudoh uvin ahi. Hiche a mi chonpha a kisim mi khat Noah kisim banga chu tunia jong hi sopite ho, nang le kei jong chu Pathen in chonpha a isim thei u ahi. Chonphat kiti hi ipi ham? Pathen thu dungjuia umpa chu ahi. Pathen tahsanna le, hiche tahsanna chungchona chu Pathen thu oi, Pathen thu nun chu chonphat kiti ahi. Vannoi pumpi hi langa che ding henlang, vannoi pumpin hiche langa hiti hin sei henlang, vannoi pumpin hiche lang hi hitin jui jongle, nang le kei in Pathen in hiti jong asei e. Ichangseh a din ding, Noah banga nachanga nadinna ding, Noah banga kachanga kadinna ding hijongle, Pathen thu oi a, Pathen thu tahsan pa chu Pathen in chonphatna asem ahi, ati e, Hebrew bung 11 tahsanna bung sunga chu ivet na hile. Aban kit ding le, hiche nangma tahsanna, Pathen in chonpha ana simna vanga, mi tamtah nahuhhing thei ahi ti Noah a konin ijildoh thei uvin ahi. Noah chu ingaito ahile, the most unsuccessful missionary ahi ati jiu chu na. Ingaito ahile kum 120 vel Pathen thu lhangsam a natong a, ahivanga, a insung mi bou kihuhhing chu. Mite hon Pathen thutah, mite hon Pathen thu hi jui te hih jongle, nang le kei in, nangma, number one a, nangma huhhinga na um ding, anina a na insung huhhinga na umsah teitei ding pa. Kei mopohna, nang mopohna ahi ti hi, ijildoh thei uvin ahi. Bible in, tuni nunung jong hi Noah nikho lai tobang ding ahi, atin ahi. Hijeh a hi khan gitlouna chonsetna apung tan, dimset tan, vannoi leiset ivet na le. Hijeh a hi tu hi, Noah nikho lai mong mong hi, tobang chu ahitai ti hi, imu thei uvin ahi. Achu, ikisem phat phat u ahitai, i insung u jong ikisem tup phat u ahitai ti hi, nang le kei ikitilkhouna nom u ahi e. Hijeh a chu Pathen thu banga jui a, Pathen thu nun phat ahitai, vannoi ache lamdang tai, sopite ho. Vannoi hi mangthah ding ahitai. Tuhin banjom kit u hitin, Satan pa in a plan A chu, chilhah chu tha teitei ding tia, Abel ana tha chu bolkhel kisa tho hita chu. Ajeh chu Pathen in achom khat ana phat chu, a plan A chu fail phat chun, plan B, chilhah teni kikah, chonpha le chonpha lou chu helto ding, kihelsah ding. Hiche ni chu kihelsah ding, suhboh ding. Pathen in agon banga lhunsah lou teitei ding, ti pa chu ahi. Hijeh a chu, hunam a, mi tha a, banting le anina, kilep a, kiphatsah a, disguise, hung kilep a, mi sunga, houbung sunga, hung kilep a, na ahin toh ji ahi. Tuhin veleu hen, twisang let jouva chun, athusim chu ana veleu hen. Semtilbu bung 10 chang 1 na chun hitin asei. Hiche hi Noah chapate ahi, Shem, Ham, Japheth, khanggui lhah u ahi, akhanggui lhah u ahi, twisang let nung, amahon achapate ahing un ahi. Hiche Shem le Ham le Japheth ho chun, Noah chapate ho chun, akhanggui u, cha le nao anei kit uve. Ama khanggui u chu, hichu ahi, atin ahi. Hichea kona, amaho a kona khanggui hung um ho chu, ipi hung ti tam tia ahile, Genesis mama, Semtilbu bung 10 chang 20 na chun hitin asei e. Genesis bung 10 chang 20 chun hitin asei e. Hite ho hi aphung aphung cheh, apao apao cheh, agam agam cheh, chule anamdol cheh uva, Ham son, chilhah ahiuve, atin ahi. Hijeh hi nation, anam dungjui, pao, language dungjui, culture, chondan dungjui a, chapa thum ho, Shem, Ham le Japheth ho chun, chapa ahing uvin, chate anei uve, atin ahi. Hichea kona, thil kidang tahtah hung umdoh ho chu, ihin vet kit ding u ahi. Chun veleu chun, Shem khanggui chu, Shem a kona hung che chea, hiche Shem chu, chonpha khanggui, Pathen in ahin, chonpha ahin sim, chu ahung hitan, hiche khanggui hung che chen Terah, Terah a kona Abraham chu ahung pengdoh tan, chonpha khanggui chu ahung hitai. Japheth le Ham teni khanggui a hi ihin vet ding uva ahile, thil kidang tahtah ihin mudoh diu thil themkhat um e, ana veu hite. Japheth khanggui chu ihin vetna ahile, unholy line. Khanggui chonphalou, thenglou chu ahung hitai. Ipi ti mu thei uvam tia ahile, Japheth a kona nam themkhat hung umdoh ho, tamtah ho lah a themkhat kiminphah ho hin sei ute. Akhatna chu ivetna ahile, Magog. Magog chu Pathen mite gal lenpen khat in hung kisei in ahi. Aban teng le Medes, Media te, Greece te, Javan tia jong kihe Bible a, aban le Tyre, Israel te dinga galpi, galmi lenpen khat a ana um. Aban teng le Rome, hiche jong chu Japheth khanggui ho hung hiuve. Amaho hi Pathen mite a dinga gal lentah, galmi lentah hung hiuvin ahi. Aban teng le Ham khanggui chu ivet kitna ahile, iminthah phah thei u nam themkhat chu ipi ham tile Egypt ahung hi in, Assyria, hiche Assyria te hi phung 10 ho, North Israel, sahlam lenggam hin suchimitna, Samaria hin suchimitna, 722 BC a hin suchimit ho chu ahiuve. Aban teng le Babylon, Babylon jong hi Ham phunggui a kona hung ahi. Babylon chu Pathen, Jerusalem ana attack a Pathen mite gal a ana kai chu ahiuve. Canaan mite jong hi Ham a kon ahin, aban teng le tulai a minthang mama Philistine te ahung hiuve. Hichu chun ipi tina jong ham ati ahile, hiche Ham le Japheth khanggui ho chu Pathen mite hin deh jing kei, hin dou jing kei mi ho hung hitauve. Genesis bung 10 a imu dungjuiya Noah chapate ni chu, agiloupa chilhah. Cain banga chu agiloupa chilhah. Hiche gul chilhah kiti chu amaho chu ahung hitauvin ahi. Amaho chun nampi lentah tah hin phutdoh tauvin, ahung hungdoh tauvin. Ole khonung le amaho hin Israel te ahin suhchabit dingin aumin ahi. Vannoi mi in agel khel ti dam, agel leng khat chu ipi ham tia ahile, Diabol in Israel hi ahot dan dan hi, Israel mite hi suhchamit ding ana gong jinge ti hi Pathen thua chun imu uvin ahi. Amavang, thu diva ivetna hile, Satan in Israel douna a gal abol jing kei hi, Satan in Israel te chu athet meimei, amuda meimei, asuhchamit meimei nom ana hilouvin, ipi jeh ham tia ahile, Diabol in hiche Israel te Messiah hung ding, hiche thutep chilhah chu athet jeh a, ahot jeh a, ahung ding adeilou jeh a chu Israel te chu nasatah a ana douva, suhchamit ding ana got jing kei ahi. Pathen in hiche thutep amaho a kona chonphatna khanggui a kona chu chilhah thutep ahung ding chu ahet jeh a chu Satan pa hin Israel nampi hi suhchimit tete ding, athenglou ho toh suhpol tete ding, ahinau a identity u hi suhmang tete ding ana got ahi. Israel suhchimit ding, suhmang ding ahin got jing kei hi ipi jeh ham tia ahile, hiche thutep hung, chilhah thutep hung na dinga, hiche a line pa hi ahung louna tete dinga, suhtan tete ding, suhboi tete ding ti pa hi ana tup jeh ahi. Hia chu Old Testament a Satan pa natoh hi ivet soh kei ahile, chilhah thutep ahung louna tete ding, aban tengle ama kihinsona tete ding. Hiche chilhah chun alu ahin suhchip louna tete ding, kihinsona ding, mun nei tete na dinga hin atoh ahi, ti chu imudoh thei uvin ahi. Tuhin vekit leu chun, abana hi ipi ti tam tile, Genesis bung 11 langa chun ana che tau hitin, Genesis bung 11 chang 4 na a chun hitin asei in ahi. Noah twisanglet jou kum 100 jou vel a hin Babel insang chu ahung lhung tan. Hiche phaicham a hung kigom khom a, hung khom a, natoh thilbol hin bol ho chun ipi asei tauvam tia ahile, chuin amahon hung un, eihon, eiho dingin khopi khat le insang tah khat ale van ho sunphan sao hitin, imin u thansah u hitin, hite, achuti loule, eiho vannoi leiset pumpi a kitheh cheh geh u hite, atiuve. Pathen thu douna in Babel a mite chun, ikitheh cheh louna diuvin atin ahi. Pathen chun, napunna diu, vannoi nalona diu, nakitheh cheh na diu atin. Amaho kitheh cheh louna diu, twisanglet ahung let kit na ahile, ikihinsona diu, Pathen chunglam phahna thei, Pathen douna chun, hiti chun na ahin tong tauvin ahi, ti chu imu uve. Hiche in ahin sah uva chun, tulai a gasei dinga chu union, kipunkhomna, tulai a New World Order ti chu sena. New World Order ho. Hiche chu a capital city diuvin khopi khat ahin sah uvin. Hiche chu ipi jeh a asah u ham tia ahile, mihem ho kipunkhom a, chung Pathen douna dinga. Mihem ho hung kipunkhom a, chung Pathen douna dinga hung kisem Babel insang chu ahi. Hia, athilgona chu Pathen in asuh chaveipi phatna chu, afail phatna uva chu, atohgon ho chu, alosap phatna uva chu, hiche a insang sahna mun chu Babel tia hung kihe. Babel chu ipi tin ham? Confusion, lungboina, kihetthem louna ho chu hung hitai. Ajeh chu Pathen in apao a hung suhchehpi phatna chu. Babel, confusion, thil kiheto thei talouna, apao hijeh a chu hung kisa ahi. Hiche a Babel a mi minthang tah khat aumin ahi. Ama chu koi ham tia ahile Nimrod. Ama min chu ipi tin ham tia ahile dodalna. Ahilou le, rebellion, English a rebellion, thununlel, thukhelna, ahilou le dodalna, Pathen douna pa chu amin put ahi. Hia chu itobang tah a Pathen douna aum lai tah chu ipi imu kit uvam tia ahile, hiche lai Babel Pathen douna a natohna mun lah a chun mi khat ana um in ahi. Tahsan mipa itiu, Abram. Abraham tia hung kisah pa chu ahi. Bible chang chun hitin asei e, Joshua bung 24, chang 2, chang 3na chun hitin asei e. Chuin Joshua'n mipi ho henga hitin asei e. Israel Pakai Pathen in hitin asei e, nidang laiyin napateu chu vadung len gal, ti chu hiche Euphrates, Babylon a um Euphrates vadung gal lama, gal langkhatna ana cheng un. Abraham pa le Nahor pa Terah tah in jong abonun Pathen dang ana jen un, ati chu. Pathen dang kin ana bol un, ana hou uve, tina ahi. Chuin keiman napau Abraham chu vadung len gal langkhatna kapuidoh in, Canaan gamsung pumpia kapuijin, achilhah, hiche chun achilhah hung pang kit tai, achilhah kapunsah in chule Isaac kapen ahi, ati tan ahi. Pathen dalha, nam len tahtah ho. Babel a kona Babylon kitina muna chun Abraham umdoh tan ahi, Pathen in ahin koudoh tan ahi. Abraham le insung mite dinga aboi chu ipi ham tia ahile, Abraham chu chulai muna chun achengin, a insung mite toh Pathen dang, milim ho ana houvin, Pathen kin abol uve ti chu imu uvin ahi. Ahinla Pathen in Abraham dinga kin loupi tah tohgon khat anei tah jeh chun ipi abol tam, hichea kona chu akoudoh tan ahi. Ajeh chu chulai Babylon a kona chu akoudoh louva ahile, Pathen in athilgon atohgon ho jouse, Pathen in Abraham dinga atohgon ho chu asuhbulhit theilou ding ahi ti chu Pathen in ahen ahi. Ajeh chu achenna mun hiche Ur khopi, Babylon a kon chun akoudoh tan ahi. Hijeh chun tunia jong hi sopite ho, nanga dinga Babylon ipi ham? Lhagao a jong hithei ahi, tahsa jong hithei ahi. Nanga dinga Babylon chu ipi ham? Hichea kona chu Pathen in eikoudoh u ahi. Tunia jong Pathen thu a Babylon um ahi. Pathen thu a iboinau, ihetchet theilounau, Pathen thu kitoh louva kisei ho, hiche Babylon ho a kona chu eikou uve. Hungdoh un, hungdoh in tin Revelation thuphonna chun eikou uvin ahi. Pathen, chuti louva le Pathen in nang le kei dinga atohgon te ho hi amolso theilou ding ahi. Hijeh chun boina Babylon a kon chu hungdoh un eiti uvin ahi. Hiti chun Pathen in Abraham chu akoudoh tan, hiche lai muna kon chun Canaan gam, Pathen in ateppi Canaan gam chu jon dingin akoudoh tan ahi. Pathen in Abraham dinga special plan anei ahi, tohgon loupi tah anei e. Ipi jeh a koudoh ham tia ahile, hiche laiya Abraham le insung mite chu kisuboh u hita chu. Milim houna, milim, Pathen lamdang dang te ho kin bolna, kisahlalna. Hiche ho chun asuhboh tah jeh uva chu, suhbohna mun ho a kona chu Pathen in akoudoh ahi. Tunia jong nang le kei, hiche a ibohna thei mun ho a kona chu Pathen in eikoudoh u ahi. Abraham a kona hiche chilhah chu hung um kit theina dingin Pathen in akoudoh tan ahi. Khat ana sim kit ute, Semtilbu bung 12 chang 1na chun hitin asei e. Tun Pakai in Abraham jah a, nagam a kon, naphungchanpi ho a kon, chule napa insunga konin potdoh inlang, keiman nangma kavetsah ding gam a chun chen, atin ahi. Pathen in, nagam a konin, hichu Babylon, hichea kon hungdoh in, atin ahi. Thuphon a jong chun, Babylon a kona koudohna ochang umin ahi. Chule nangma phatthei naboh ho chu keiman phatthei kaboh ding, chule nagaosap ho chu kagaosap ding ahi, chule nangma a kona leiset a insung jouse phatthei chang diu ahi, ati. Hijeh chun sopite ho, phattheina ichan theina nua Babylon a kona ihungdoh ngai e. Chulaiya Pathen akoudoh hi, tunia jong eikou nau hithei ahi, Pathen eikou nau hithei ahi. Ajeh chu, hiche hi ipi asei a, nagam, naphungchanpi ho a kon, napa insunga kon, na insung mi a konin hung potdoh in, ati. Bei thil hilou hi, Pathen eikoudoh nau hi. Pathen in Abraham akouna ajah a, akalson a, Pathen a dihtah a, dattah a, Pathen a kigellhahna anei a chun, kalungtang khat a chu ipi ham tile, achangseh in akalsong doh pon ahi. A insung mi, aji acha, anu apa in jong ajui e ti hi Bible a imu uvin ahi. Hijeh chun nang le kei jong tunia hi, Pathen in eikou nauva kigellhahna dihtah inei thei uva, lungsei ilou hela Pathen eikouna chu jangkei a ijot uva, ahile, iginchat lou hel uva, isopi unau ten eijui thei u ahi. Hiche chu ijildoh thei u khat kaga sei hintin. Genesis bung 12 chang 3na chun, nangma a kona vannoi leiset hi phatthei chang diu ahi, atin ahi. Ahile, Genesis bung 22, chang 18na chu Pathen in Abraham a kona iti phatthei hung ding ham ti chu asei chen be kit in ahi. Veleu chun, i thupiu toh hung kimat chat kit ahi. Genesis bung 22, chang 18na chun, chule nangman kathu nangai tah jeh a, nachilhah a kona, ati ta chu. Na, Abraham a kona hilouvin, Abraham chilhah a kona, vannoi leiset, chitin namtin jouse phatthei boh chang ding ahiuve, ati. Nachilhah a kona vannoi leiset pumpi phatthei chang ding ahi, ati chu. Hiche thutep chilhah ahung ding pa jeh a chu, vannoi leiset phattheina, huhhingna, damkitna, Pathen toh kichamkitna hung lhung ding ahi ti chu imu thei uvin ahi. Galatia bung 3na chu veleu hen. Galatia bung 3 chang 16na chun hitin asei ahi. Chuti ahi, thutep ho chu Abraham le achilhah kipea ahi. Aman tamtah seina bangin chilhah ho atipoi. Khat seh seina bangin nachilhah ati bouve. Hiche chilhah chu koi ham atile, hichu Christa ahi, ahin ti tan ahi. Hia chu Abraham koma Pathen in akitepna phattheina hung lhun dinga athutep chu Jesu Christa ahi, ahin ti tan ahi. Namtin vaipi phattheina, huhhingna, ichan theinau loupi tah chu ahi um ahi tan ahi. Chuchu hi kipa thupha, gospel, kipana thupha kiti chu. Ahile, sopite ho, jing nikho teng le, hichu sanga nom jo a ibol diu ahin, lungset tah in hung jao kit ding kahin teme. Tunia dingin, ana damsel tau hite, mangpha.